Kadom karbing long rat nilimen mukut kramsa peni labang so video long litum puthot Chethan nam thusinang nalitum kidam tanga video long pregjam a comments na pidun lo lapede nalitum bhan churoper piglo lapede pregjam alam semen nakar jupon do piglang nili labang so video long kado ko bege thanpon lap tek tidet po athe thanpon lap lu prutang te video bang ting pik po la siltum Chethan pon chet nang bon semen nalitum comments bai nang pidun bom non copy alam se nalitum phana ke thanpon nang jima lapende sialam mangke ilitum ning chibi hu nang nili long research team ave nili university lahai kadok ave alam sami retarlip lo lapene nalitum han sami nang thanpon bom lo ladak ke chok cheese tami dokok ta haji lapene ilitum akimatha mate ilitum a point of view anutin abang putin sami pregjam doji laso porsi nili nalitum panange thagan sar bangke kadok ave phanke ning nakpang sam lap bangke thekthide haji lasi nili nalitum panange than ana lam bangke lage nili ke matha lam lo dak ke chok chi ke le do pulotang te nalitum le parking pon bom apor panhok hi pin pen ilitum comments mang langdam nang lapen ilitum Chethanam nang dak Darwin tero nahin pen arjupon lo mate comments pipon lo Karbi anglong education alam Chethan ote ning oi meme tet teacher lapen qualified teacher le atok anu nang posting sita latum rong along ba remote area ke do select pick anutin a teacher sita lasi koson pensi lahaya teacher atum kai ke duty pacheklem verji aphan than paklar ikha LP teacher atum aphan lapende wrong along thekser atum do lasi latum aphan local teacher amen pen appointment ki piawar sai aveloma Karbi anglong arada phan than paklar ikha aprangsi choroper piklo labang so comment ang pidun thekpot editom Chethanamang lahai kado kave alam matela education ai hinat ke paching thu ri aphan ke lage ilitum education minister do alang li si lahai kado kawe hinat ke langpon po lapente school teacher mate school athan bang atum alang li tuma met ha sai cheklema klema halak ke than pon chok chema lahai kado kawe ke lang ji phan bang ke lake inspector of school si langpon po lapente rongasor atum same langdun me teacher atum sai cheklema klema lahai kado kawe langchari dun me harak school ong same managing committee do school managing committee atum same lahai hinat langdun me kado kawe school long a problem an ke managing committee la pende wrong sort pen same chingwai mate chingki che than pen la hai kado kawe a problem an same so pon unji penang an ke la pende nili thekdam long ilong long nia school hadak teacher jong si jum hek purotang te hadak a teacher tum aka private teacher tum phanalang litum appointment pp government a teacher tum alang li met hang pocket pen si alang litum same gpp la son same do la silabang so sai ke henoni lo la ke mission lo athe asai jok jide lo ke appointment sarkar pen jongsi appointment pipi pulotang te usumar ke thek nang kokji dasi labang so step adhek num ken pon mesen abar sai si ka velo labade ilitum asomar tum thek nang ji pulotang te lata isi abidi lo athe part time appointment ki pg phan mang ke lage 93,000 tame ke claim atum doji dasi lason abar sai si tame ke claim pon same henone puthot lang nam thu sinang vela terang pe hin pen so alo safety ka ve dead dress ave joine pulote 52 years asar pimara son ke kisung chitong te dead nang po athe sexy dress ke en elo ke kedam tang rinarong pp 52 years asar pimar ke pinsomar atum ke matha kachelar ave pulote soalo safety ke avelo ata hoklo kedam tang video long semeni lining je pono dress chot ke kali kaprek do thulang lapende pinso tumangke ke matha ke kachelar nangji ke nang sotlo lasi ilitum anut kaprek phan jongje aprang ilitum methang chelang ne helang ili methang ke matha chok chima labang so alambang ilitum che judge pa me na helang ili methang ke matha chok chima la matha pa me si ilitum anut kaprek phan same ilitum jongdam unji bon same dress ken same ilitum kachere ke nang sot athe pena anatum convention pidun lo labang so dress pena joini sitame king no son dokok tipu lasi dress ken samil tum kachere ke nang solo bon same laison vet ke kali kaprek athi same dok pikla putholang nam thu sinang Michael T Sohin pen Karbi atum Diwali celebrate dun mema ke hai nili ke matha tenke Diwali ke ili Karbi atum a festival kalimapu next video along than pachini pon vek tha ke hai Diwali ke ahok lo lage ili Karbi tum a festival bang ke kali tame ili tum India lo dokok pena joine pen ana sona culture pen danglok lo pen ana son ke ili tum banang pa influence lo lapen India sarkar pen same alang litum national holiday bipon koklo lasi labang ke personal preference ple ningje det same henoni aning hangte talon nun dame aning hang hete talon nun det same chok sitame ison alamang ke ili tum ding chibi nangji labang so a festival ke Hindu tum a festival
ilitum Karbi itu mangke Hindu bangke kali deji ma pusin lagi mata la support si Hindu pulutang te choklo nalitum Hindu arna masi ardom vet lo pulutang te labang so Diwali same celebrate dun me mol same ilitum bang honghari pulutang te hala Diwali bangke celebrate dun bangke ilitum a culture bangke kali det po athe ilitum Diwali jong se celebrate dun de lo pulutang te ilitum ke double arnam han kardom sun si dukak po ilitum bangke honghari arnam same ardom det po lapende lapunat Hindu arnam han same ardom det ason po lase nilihin pen ke matha bangke lason lo Hindu pen honghari ka prek lang pot ilitum celebrate dun de det si akime mapu nalitum kopi lo ke matha nalitum comment speak tha nili next video long bang solam same pachini pon po puthoda comment selitum langnam po nang atungjang po hin pen okwai kache jor arlo so atum aphan alam ke awareness program jong si pedopon puasonte moni atum akimatha chelar pon ji pusi ning chethelo moni atum aphan ke ain pen jakong pen ke kether kapa phere chot ason plangdet lapene ning chirui e si ke ong lasi kecheng ke ain pen kali det nangji mapu lam the keme lam acho hai kar julong pensi akimatha chelarji usi ning thelo lasi awareness program ke halatum aphan akenang sodlo lasi next video along labang so Aputhak awareness program kepadoji aphan video pen bidi pi pon iktha pusi chuning ri iglosar kardom churupar lo alang liphan nilihin pen same pregjam asong tumpan same ke chuning ri ge lalo women justice forum tumpan ponon KSA atumhan punon mate WKSA punon lapene pregjam asong atumhan anstame nilihin ben same tuning ri labang so Aputhak awareness ke pado pon verji phansi lam ke me ke than ben same munit atuma ning chirui un ilitum ke ther ke hapen lokbang ke chokche deji nili jungjung ke matha ke ther ke hap ke patherak pen lokbang ke ilitum chokche deji ilitum sumar atuma phan loke than same lason no ilitum ke thing ke chok pen lok le ilitum loke than gali mate alang litum han ke than kali kanghon pen ningi parung pen lason selitum than ponangji pregjam asong atum stame step deng pon me labene ke thik ding atum same alang litum phan rabdun vek nangji chitu du nangji ate lahai ka duka ve awareness paduji phan bangke asabo financial mate tangka same kenang sot sineli hin ben puthot chuning ri thulo elitum a leaders mate elitum ke thik ding atum labang so Aputhak along cherabdun iktha labende isi kachuning ri ji bangke lalo elitum social media elitum mesen phan le elitum otmonang elitum mesen alam ka Chethan ka Chemum di mesen ason se elitum kache jaji phan elitum social media isi mesen a platform lo social media lage elitum kadoka wisame otpono isi mesen alam kapache thang mate kache thanji phan elitum kadoka wisame bori hurnang nilike thanpon bom lo nalitum stame thanpon bom non bang pharu isi penang bong inhut bakjong se alang litum ning chirui pen mate mesen hinat wanglo pulutangte ilitum phan ali duk piklo Nilias kram sahin pen sar state long lok aphi ko an ilitum aphan keme lapen ko an akeme non amad long lok lote methang pen kacharja ponthip unji jakong dopumasar athe penang atum bangso Aputhak nangkar jupon do ik nanglihin pen than paklar ponchi masar lapen mo state long lokabang tong kisung the thu oji masar athe nona matta ajar sonta banga so phansi kachiki lasimo long lok lote banga so aphan ki ke pin pen methang akethek pen charipon unajakong methang along lapu an vet penta charipon un pomasar ma un ededra mo banga so ansu setong nang chu thu de ji masar labang so Aputhak nang lihin penthan peklar ponikha nilihin pen ke matha bangke non mat ilithum state long lok lo pulutangte ali bangke ilitum kidosi kyongji athe pena ana power ke ilitum long dokok po non la state government atum ko ansi jakong thema la sorting ilitum samai long lok po labente nilike matha tank ke ilitum charja pon unji ma pusi matha labente ilitum un is tamil ilitum bor ilo pulutang te ilitum un vekji banga so mate keng sanga so abi pinji pu bangke ningje da mone athe pen ana son ke ilitum alang litum ben samai ke charlie ponang ji kenang sot ilitum ahot pen chiki nang ko gadim stame dodo athe ilitum india alu sido lapene kethek kere a phai samai keng sanga tum long siki ong pangbardam nang ilitum Karbi long pe jong si UPSC ke pas bang komsom pulutang te hala in akaprek state long ke pas tum do uprote alang litum phan e point pulutang te da ka hot pen ke Karbi long nang to stame dota haiji lasi ka do kawe Karbi tum ansi do labji lapuke ilitum jongdamun e dak banga khai stame keng sanga khai stame do ke do vekji sita ajale Chethan stame non ma ka Hemprek bang si long de det lo stame ilitum jong si Hemprek long lo pulutang te ilitum phan ali ka de ji lapuke kali ilitum phan ali sikido po tholang nam thu sinang stand up for hanse hin pen
pia potsi Karbi Atum ke tet pas sita teacher long le det titi nili ke mat hadam ateng mate ka chinita mateng ke Karbi Atum de lapokali kapre ka khai Atum stame tet pas voi fit stame long le athe isia video long ne thik ponong lo news along Himonto Biswa Sharma alang likaning je tet ki pas ke teacher asakuri mate teacher akam ki claim ji phan eligible lo mate apuna chaklo pua phan chot pusalang li hin pending je pon lo bon same ilitum chini lo ke cheng si tet ki klang cheng ke alang litum sakuri ki pj phano bon same non ke lamang la thu phak lo non bang ke tet recruitment exam pass vek nang ji pua ron si puthot bi pon thukok bi be border ahin pen politics is a dirty mind game pualam do la support si Swallow Atum along pensi politik patu I deadlo pusi nili mathadam laben kopia ningkan si 6 sejul kilongma la than pachini pon ikta 1949 ningkan si Indian Constitution along 6 sejul same thap dunlo api January 26 1950 January 26 polotang de Republic Day lo hala January 26 1950 aningkan pensi a effect bangso Indian Constitution pa effect lo India lo pa effect lo mate aron bang pangcheng pon lo lasi 6 sejul Indian Constitution lo kitab lagi 1949 ola penta effect la 1950 pensi 6 sejul sitame effect dun lo puthor lak nam thu sinang dak Jacob Ingleng ahin pen nilihin pen nangli phan nang chuning ri lo Israel population kwandoma nanglihin pen than pachini thasar next video along labang so pot bangeli tum google long jong silang nam lo plotang tel tum long punchi dang ni dilang tang do lo ho 9,311,652 9,311,652 puthot lang nam thu sinang da harmon lyrics ahin pen akya nilihin pen nang chuning ri dunji alam theke lapu hen lo Kosonsi Karbi Atum Ning isi kido Thekji ma pu alam the than ponik tha athema ajara sailong punon Ning isi le do thek the purute chunun edeji nili matha teng purute Ning Esivet kido Thekji phan lake joy ke kali iltum kado ko visam ningje tahaji Ning Esivet pen donang mate Ning Esivet pen donang ji polam bon same ilitum Ning Esivet kido ji phan ke sungpik number 1 ilitum ning chibi nang ji ilitum respect ilitum chipi veg nang ji lahin number hini ajat akam alam along sitame ilitum chingki Chethan along sitame ilitum open minded nang ji ilitum chidin de nang ji ilitum chiputot de nang ji ajat alam along sitame Ate ilitum pene pena ke chingwai long plotang te khache tonte same doji hala suhur same ilitum bangke chiputote de nangji lapende ilitum akemang bang Esivet nangji anutin akemang si pregjam do plotang te lage Esivet pen kido Thekji phan gi sungkrumji khai ke mesenji phansi anutin abang putin same matha nangji khai phan ali kiduji sonsi ka dukka visame matha nangji lapende chinghon se roy chirap se roy la ta kenang sot lapente ili ansu se thek muchot rimuchot chini muchot atum phan mangke ilitum man pinangji ilitum ansu se kethek keria phan ilitum ningje nangji je alang litum thek ser ro reset lo lapente alang litum nangja pon thek popula bangsu ake matha sami itum to nangji aho pen ilitum thek ser atum elit phan nake than ilitum arjung tum te de rason si do athe ilitum inning ke matha prekchet do thaiji chidon du ningtung te de rason sami do laso porsi ilitum matha pa me pen jongsi me sen aphan pulutang te ilitum kachidon dun ji phan samiritum bor inang ji la chota kalilang pregjam do piglo ilitum Ning Esivet pen kido nang ji mate Ning Esivet pen kido Thekji phan kacheri nang ji son kido pigla ilitum phan main nang ke thak pon lake politics la chota kalilang dhorom stame ilitum phan nang ke thak pon do ilitum long political party do joine ilitum anutin abang putin stame ke matha pregjam do koklo Lalo pelutang te ilitum Kosonsi Ning Esivet pen kido thekwa lase political a party bangke do u bangke hengno dagji ilitum akhai phan bangke lapene nalitum sambe thek onlongji independent pu sambe do pik lahai ka do ka weke ilitum phan ke thakason simandet dhorom moment pen sambe adhek tum kachi putor sambe do lapene kachi tonte sambe do koktiti lasi ilitum bang lahai alam pen bangke ilitum lahin bangke chi putonang ne putolo pelutang te ilitum bangke unity mate Esivet pen Ning Esivet pen kido Thekji bangke ke heloving alam lo British atum India amuni atum han ki pa bob ji abidi same lalo alang litum divide and rule policy alang litum selam de lo dhoro moment pen muslim la pen hindu la puthak dak lo alang litum lahai India arat hala suhut kache song Hemprek phan kache song mate independent country kilongji phan alang litum kache song hut
alang litum labang so a teknik si selam lo je aja kong pa bob jipan dhorom amen pen apete politics amen pen muslim to atum aphan bang ke separate voter list pidet lo Muslim League a party padupon kok lo Muslim League atum bang ke Indian National Congress atum aphan oppose lo alang litum bong ron pachi thurji pasi bori lo la so joini si India same katikuk asabo dupon kok lo India Pakistan same che thak dak lo la sili tum same chini ponang je hala history pen iltum same ejakong bob deji jongsi ilitum politics alam pathi ulup lotangte labene dhrom alamang pathi ulup lotangte ilitum ning Esivet pen ke dotek thidet po India pen Pakistan same ning Esivet pen dotek thidet lo chekak dak lo aprang mangke Esivet ilitum same lason po ilitum jongsi la high politics la pente dhrom amen pathi ulup lotangte ilitum ning Esivet ke dotek ji bangke sungkrung ji nalitum kopi loke matha nalitum comments pik tha ilitum ning Esivet kidoji abidi mate iltum koson pen si iltum mathat nangji lo labang so comments nalitum pi ponik tha putholang nam thu sinang dilip rong hang hin pen kese kaching room pen mo aphi chekak thujima chekak thu thema lapen ali dujima abe mathan pachini tha sir next video along kangon pen lage alang litum chekak ji ma chekak kema ke non pen mat ke protected po bon same ke jabang jong si me sen lo purutangte nilihin ben ke matha teng ke chekak ke luma pusi matha lapen de alang litum jong si dora pet lo purutangte lage mesen aphan lo lapen ali doji ma ave ma than pachini tha ale ke dopo unity ben do theklo purutangte ale ka beji kali lo jakong an su se si ke the po utholang nam thu sinang rajen phangcho hin pen Sir APHLC a party jongsi high dette Karbi khai farman Hemprek Vanvek jima nani than peklar thek igjima lason tak a comments do thulang nili porhidam lang ladak protima han se piahin pen APHLC Atumsi Hemprek Vanvek Poma APHLC Atum Hemprek Vanjima Vanvema pubangke non pen gelitum protected lo labana ni list me arnam kali je alang litum Hemprek Vanvek po 100% mai guarantee bang protected je lage APHLC akheja Atumsi chini po sita me APHLC supporter lo pulutang te elitum methanga party phanke doubt nangne elitum kai ke sta me ning ke thepensi donangchi clempo vanpo pusilitum matha nangchi alang litum high dead pen sta me Hemprek ke joy ke pen bangke long le deji bon same elitum alang litum phan ning pathe dunang po lapene jakong horang same pidunang po ano pulutang te alang litum same Hemprek same alang litum Vanvek je Hemprek ke long bang joy ke pen ke long pon pe athe hadak parliament along 2/3 majority avut long nang ji hadak example long bardam sinang hadak jongsi lok sabha long jongsi 545 MPs do pulutang te hala 545 MPs angbong pen ilitum 364 anbag avut bang ke long nang ji lasala kadu kawe IMP atum phan sitame convince thek nang ji alang litum phan vut papa pi thek nang ji sitame bor ilote ning cherot kut pen jong si klempon lo prutang te long ke long vek ji long li puge pune athela bang so a rights ke article 244A along ke tok tang do lasi che song lote long ke long vek ji bon same hala Hemprek ke long ji bang ke asabo helo cheralam no non aprang si bang ke litum ke matha nang ji bang ke APHLC a party aphan Kosonsi pahai jima labang si matha nang ji first step bang si litum pachu nang ji lapena second step bang ke second lo asinali tum jong si APHLC supporter pulutang te nali tum ningithe pendonon nali tum kopi loke matha nali tum comments pikha labang so Aputhak same APHLC Atum Hemprek Vanvek Poma labang so comments bang pikha lapende BJP a supporter atum same non alang litum si chari bom lo alang litum isi mesen opportunity lo labang so Hemprek aphan kachi songji phan mate labang so Hemprek kilongji phan ke alang litum long jakong ke do binong athe hadak angsong le langdam same non amat ke BJP si ruling bom lang lapende litum Karbi long same BJP lang alang litum jong si bor ilo protang te kiun edet ji alang litum same ave lasiniling hin penchuning ri ke lalo BJP along ke claim ka cherabdun atum same hala leaders achuma phan bang radakar I alam thana sonte me parji joy ke bange kalide ji bon same alang litum jong si bor ipon bomru protang te alang litum bhan same ratum same ningche thil ansu si dopo bon same non langdam elo protang te ilitum ning oi me ason same do athe article 244A aphan ke claim pon bangke arjupon long we Delhi dampen dharna bange kido dam bange thekpon long bon same kapre ka step bange thekpon long le lapene MP same parliament long haya putha kaning jedun bange non pus tame nelihin pen ke thekpon long le lang kijul sia comment lang dam bon silang
Thinhai pune alang lihin pen ili munit atum sar pu kachehang seled lipik hangjang asap sobak thek mu chod lote sar pu si chehang varetiti rong arlo alomta bonta nili lower primary Charlie Bom ahut inut teacher sa Rajesh ingti abang nang thanlo sar pu ke lo than bang mate teachers abang phansi kehang nangji lapen kipu pusi pu lapen sar pu alam the ke klang ke China adet along si sar pu alam the nang ke klang pen teacher aphan pu lapen te national anthem song bang atum lun bom konat ne ilong bagadim towar pen chichadet pulote ili towar dam bom sita chington kok nangji pen alunta lundu nangji pu sar Rajesh ingti nang Chethan lasi la son ni aputhak nang lihin pen than pon itha ke hai prangsi choro par pila labang so comment nang pi dun thek pot ini tum Chethan nam na ni lika chinia tenge sar pu bang ke hang ke lo than bang mate teachers aduma phanchot kalima pu ini tum ben thek muchor ri muchot mate government official government asai long ke claim amuni tum phan sami sar pu hang pon pon labade school college long a teachers mate athan bang tum hang ke sar bang ke hang vek lo labade exam a business long sitame sar pu che hang pon pon SIR sar lake isi modern English pen si pulo aban English mate old English pen ke sire pu SIRE si ki tok pon labade China pen bang ke kaliji bon la so word mate la so alam the ki klang pon bangke lage England benji Latin alam pen si derive lo mate Latin alam pen si labang so sar bangke cheman lo sar pu hala Latin pen sar ke senior mate themuchot atum ban si sar pu kening je pon lo senior phan lapente elder mate ke themuchot atum phan alang litum phan sire pu amen pen si hang pon lo SIRE pu amen pen si 5th centuries lapente 11th century sang bong Recho atumpan same ke pachu pondodo sire pu SIRE Recho kings lapen Nobel satumaphan 1066 aningkan inut Recho dolo William the Conqueror alangli English army phanalang li ronchedam na paparem delo England along English atumaphan English army atumaphan alangli ke Norman pen siwang French adet pen alangli wanglo lapen Ladakh English army atumaphan attack lo mate rondolo labang so rondo det pen English army tum han parem det si alang li tum si hadak Recho cholo la William the Conqueror si Recho cholo si alang li labang so alambang ke sire pu bang ke hadak pen si cheng ponlo sar pu bang ke kalilang halo sur ke sire pulang SIRE bon samela phi writer tum bang ke English ke tum chini lo ke lar pon voidity all English doji mate abana English doji lapente early modern English doji lapente modern English doji modern English ke akhi milo lasi phi alombang sila SIRE pen ke SIR sar puche manlo lasi China pen mange kalide ji England pen sila bangso award ke klang lo labane national anthem alun kilun hut matela janagana mana kilun hut bangke ahok lo litum respect pi nangvek ji achar pen sitame arjulong no pulutang te litum respect pi dun me itum hadak arjab joy me lapen te kunat pen mala bangso alun ke bang music ke bang hapun alsi ilitum seme pangno dun si arjudun ding nang po mate ininghang te lun same lun me mon same lun vek nang ji arjab ding nang ji pu bangken hok same tokte mon same isi respect ki pi hisab lo labang elitum claim pon me sitame elitum claim vek nang ji pu ken hok same tokte elitum achar jong sido pulutang te thangala mave respect pi ong me ong he alamang ke lapente adung dolo pulutang te elitum meson soni chere nang ji elitum hadak arjab same paking lep nang ji lapente elitum flag do pulutang te flag phansi lang nang ji lapente elitum phulong pene ki chikup do putup lai pene do pute la hai same elitum chehek nang ji discipline men donang po hadak hangjo hang hai lam ching kirong nadi mobile berong nani ingni rong pulutang te la ke chokchi de ji pini labang so video long nani to banang ke than pon alam ke chokchi geli le do thai ji nani tum dia pon ikta lapene penang an comments dola nili ki pori pon pe lapente nani tum banang ke than pon pe bon samela next video long puthot nani tum banang than pon thu po labang so video long nili ningje pon pe de lo the jong si ningje pon lap Chethan lap do pulutang ta video bang ding pic ji lapente la editing ta sabo kasik sak do kok ji port samay pina anang kok ji lasi pijo pen un an ke nani tum comments nili nang reply ji pan samay bor ipon po thot chetong thunang prabjin pen domi thakmei kardom